Gudde Moien alleguerten hei um Channel vun TL. Haut maache mer mol eng schéin ETB op vum Scarlet Violet White Flare an ech hunn dobäi de Lars als Hëllef, well ech kenne mech net sou gutt aus mat Pokémon an hien kann se um Geroch erkennen. A well du scheiss ass. Wéi well ech scho scheiss sinn? Da fänke mer mol un. Rond. Nein, das war net sou extra, mee fänke mer direkt mol vun hannen un. Hei ass eng schéi Promokaart, géif ech mol soen. Also ech fannen se flott. Du ass den Tornadus, das Legendary Pokémon, wann du eppes dergéint hues. Fair enough. Dann wéi ëmmer puer Boosteren, déi äh, Separatoren oder wéi een dat nennt, fir d'Kaarten ze separéieren. Ech weess net, ob een dat jeemools benotzt, mee jo. Ech hunn nach ni benotzt. Dann Sleeves Ah, doch, an verschidden aner Saachen. Fänke mer un opzemaachen. Hopp. Oh nee, dat ass éierlech. Schneit dech net. Just an de Karton geschnidden. Ech hu an de Karton geschnidden. So. Hallo. Pick. So. Zurück. Dann hu mer hei och Broschür dobäi. Ich mein, die ass genau déi nämmlecht wéi eigentlech. Nee, lauter aner Pokémon. Ah, das kommt anesches. So, ja, wie gesot, si kee Profi hei dran. Ich nehme erëm d'ETB hin. Onméiglech. Dat ass jo bal näischt. So, mat der Luucht. So. Hei déi verschidden Kaarten. Jelly. Jellicent. Dann hei natierlech d'Alternative Arts oder wéi nennt se so bei Pokémon, bei One Piece sind d'Alternative Arts. Ah, hei den Floink, Flambirex, Ja. dat ass meng Lieblings-Pokémon. So richtig geil. Oh, déi gesi richtig béis aus, ja. Kann ech näischt dogéint soen. Super déi Oder och hei komesch den Ottaro an den Admurai an alles. Hei wéi e klengen Hamster. Ass awer eng Spann. Dat, dat, Ja. dat ass keng Käfer. Ja, dat si Käfer. Déi do fand ech och richteg béis. Hei och de Gavantula, Hei sinn eigentlech, den Archeops. ech weess net, ob déi hei besser ass wéi déi lescht. Kaptonis. Nee. Mengs du net? Hei, oh, déi do fand ech och schéin. Ah, Am Fong sinn se alleguerten net ellen, éierlech gesot. Si richteg geil Sets. An natierlech hei. Nee, hei. Déi, déi mir, nee. Nee, hei. Ja, ja, ma das hunn ech gesot, déi hei zwee, dat do. Ja, du, déi hei zwee, déi hei zwee. Nee, ech si fir déi hei zwee, du bass fir déi do zwee. So, so fänkt mer mol un, géif ech mol soen. Jo. Säit, maache mer se op. Irgendwie opzéien. Nee. Also nee, den Déngen vun eisen bekannten Karton, eis Booster, 10 Stéck, ne? Merci, ech gi lo. Ja, genau. Merci. Damage an Poison, äh, Poison. Ja, an verbrannt. Ja, genau. Ja. Als normal Energien erëm. Nee. Wie gesot, ist echt a One Piece dobäi. An hei, menger Meenung no, eng vun deene schéinsten Promos. Net lo wahrscheinlich déi schéinsten, mee gesäit awer okay aus. Das ist eng cool Promo. Gesäit gutt aus. Und ja, also kenne keen, deen sech opreegt iwwer d'Promos. Dann hei nach e puer Würfelen am wäisse Stil. Hat jo och Sënn ergëtt. Ja. Das Zack Word Wollt ech grad och soen. An d'Sleeves. Ech fann éierlech déi schwaarz Box vum Ausgesinn hier besser. Ech weess awer net firwat. Dat zou maachen. An dann fänkt mer hei u mat de Boosteren, géif ech mol soen. Jo, let's go. Stelle mer se mol op d'Säit. Mam éischte fänke mer un. Den Lars kann jo e bësse Commentary ginn, wat en dovun hält, vun deenen verschiddene Genug Kaarten. näischt Pokémon versteet. Nee, ech kennen net all Pokémon. So, den Zoroark. Zoroark, deen kennen ech zum Beispill. Ja, vun Team Rocket. Ja. De Strawickel. Ja, also, ja, so du nimm dat passt. Nee, ech kenn se net méi all. Ja, ja, so. Dem Ottaro seng Weisen. Ja, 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 ja. Dee weess ech net méi. Ferroseed hunn ech och nach net héieren. Schadrago. Schadrago. E Klon. Ja, keine Ahnung, wéi dat soll sinn. Den Harlequin. Harley Quinn. Mann, Dach, dach, Harley Quinn. Kuck. Ah ja. Harley Quinn. Oh mein Gott. Mandy Boost. Hallo mal eis éischt Reverse Card. Uh, sogar eng, wou ech nach virdru gesot hunn, déi Ja. richteg schéin ass. Broccolis, nice. An dann nach eng Energie. Mal, ah, nach eins, du guckt. Jetzt liefern wir déi mol do direkt. Meng dat do gëtt safe net gespillt, si mer éierlech, ne? Mee Nee, nee, dat gëtt och net gesäit gutt gespillt. aus, soe mer esou. Also ass schéi collected. Ja. Am Shiny ass si richteg schéin hunn ech déi einfach blo. Du hast da alles wat orange ass an dem hei Fall blo. Mal hunn déi hunn déi no hunn scho gesinn ass richteg geil hat war dach dee muss gespillt ginn. Ja. Wobert. Ja, kleng Wendler. Wat wat? En kleng Rans. E Schwan. Ja. E Schwan. Swansea. Oh, een Ameisenbär. Ja, dat ass funny krass. Ignition Energy, oh, genau, dat gesäit. Ja, mee déi muss de wanns de Attack hues rof man direkt. Wann wéi? Wann de um Enn vun dengem Turn muss déi rof man direkt. Ah, dat ass fir eng unzegräifen wahrscheinlech, okay, okay. Oh, mir kéint zwar och gespillt ginn, ne? Zebrit, oh, okay. Zebritzer. Lampend. Energy. An de Code rëm. Nice. Liftteil. Einfach de Pharao. Einfach de Pharao. Nächste Booster. Ich hoffe, dass wir hei nach gut Hits kréien, weil huet sich schon mal gut ugefaangen. Jo, das ist okay. So, eng un. Broccolis kann sich beschweren. Mein Lieblings-Pokémon. Wollte ich gerade auch sagen. De Floink. Oh, den hat man wohl noch nicht gesehen, gell? Nee. Die sind nicht schlecht aus. Nice. Den Joltik. Joltik. Vanille. Eng Vanillesglace vu McDonald's. Nee, dat Sogar Vantula. A mir därfen halt nee, kee Product Placement. Hä? What the fuck? Heatmore. Hol die Fraß. Swazbug. Uh, Poké, Pokéball. Pokéball. Ja, hu mer schon Egal. So, wat? Oh. Uh, hunn ech bal iwwer, hunn ech bal iwwersprongen hei. An dann nach eng. Oh, ech huele Sleeve, ech huele Sleeve, ech huele Sleeve. So. Ee komescht Einhörnchen. So. An dann nach eng Reverse Energy. Ja, an de Code, wann iergendeen dee wëll, wann en nach do ass. Wann en nach do ass. Ja, du. Nee, dat Leit déi schnell op ass. Der ass null opriff. Ey, et huet een de Code geklaut. Hal op, nee. Hei mat den do. Zweelus. Ah, déi hei kanns du mol op deng Säit huelen, ne? Ah, soll dat. Gift. Dee muss jo och organiséieren, hat meist. Du Dino. Zweelus. Kottoni. Voll. Lidwig. Kleng Kerz, ja. Sonnig. Oh, du völlig. Mandibus. Stratago. Sharon. Ah, draw two cards. Why not? Eng Reverse. Ah, oh, hat den Reverse. Ja. Anton Ah, nein, leider. An hei nach enke de Code. Jo. So machen. Oh je. Ja, du wëlls jo net vun dir selwer. So. Am oh. Oh nee, du könnt schon etwas. Wéi, du könnt schon etwas, ich hab nicht gesehen. Dach. Schon en Minfu. Ja, ja. Keine Ahnung, wie der ja. ja. Gotorika, Gotorita, keine Ahnung. Schwabbig. Der Kokel! De Broccolis. Broccolis, Brokkoli. Nee, so. Ach, der Op Däitsch. Wie sinn die do? Keine Ahnung. Ja, ich och net. Ich probieren mal. Lang hier. Tilda. Tilda! Wir kennen das net. Oh, Master Ball. Uh, Master Ball am Moral, das ist cool. Den ass net schlecht. Den ass wirklich schön. Und Shift. Oh, an den Jelly. Jelly. An eng normal Energy. Eng Karte, die An am Competitive Deck scheiß wert sinn. Ja, dat dann. Nee, well dat einfach deng Abilities blockt, dass keng Items dat uwenden, wann Ah, wie ekelhaft. Iron Thorns, so wéi du sagen. Nee, du darfst keng Items benutzen. Ja, ma Iron Thorns ist mat Bedu gepacht. Ja, nee, du kannst deng Fähigkeiten benutzen. Du Genau. just keng Items spillen. Ferroseed. Jo. Trubbish. Den Otaro. Yamask. Sawsbuck. Den Archer. Archen. Dampfisch. Komm mal, den Energy. Mission Energy. Uh, uh Joltik. Net schlecht, net schlecht, net schlecht. An hei de Chandelier. Oh. An eng Energie an de Code fir iech. Jo. Und Shift. De klengen Hamster. En Hamster, what the fuck? Ja, auch keine Ahnung, für mich ass et en Hamster. Obwohl, nee, gesäit bëssen. Nee, dat ass jo eng kleng Bëschzeck. Fair enough. Dat, äh, dat weess ech, Fair enough, fair enough, fair enough. Come on. Kann näischt dogéint soen. So, Gift. Kommen. Kommen wir de Code raus. Fir iech direkt. No, dat geet net. Swadloon. Oh, Terrybark. Fir Entwicklung vun dem komischen virdrun. Den oh, dee gesäit richtig léif aus. Stunfish. Liepard. Axel Gore. Das ist super halt. Oh, komm hin. Poké. Nice, Pokéball zu Rohr. Why not, weißt du? Den Blitzel. Blitze. Ah, Archeops. Archeops. Oh, nach zwee Packs. Du muss nach e Banger zéien. Boah, ech mengen. Zéi nach e klenge Banger. Ech mengen zwee Hits si schon net schlecht fannen ech fir Ja, dat ass okay. eng ETB. ETB dat ass awer. So mal das nur net. Zwee Hits us nach 4, 5. Ja, ja. Code fir iech. City Tour. Herr Kogel. Entscheet dech entweder mach op Englisch oder op Däitsch. Hä? Dat ass op Eng op Däitsch, Herr Kugel. Dat op Däitsch? Ja. Jo, mee sot op Englisch oder op Däitsch? Nee. Okay, nee, dann einfach nee. Allez. Taro seng Weiderentwécklung, ech weess den Numm ëmmer net. Strawickel seng Weiderentwécklung. Oh mein Swobert. Leopardo. Tornados. Reverse. An in Buffalo. Du, du, du. Was soll dat dann eugen? Das ist ja net schlecht. Ja, das war okay. Eng Jagd ass en Hit. Ja, dat stimmt. So, last pack magic. Yes, gucken wir mal, wat So, wir Luc, kréien. kriegst du das abs dran oder net? Nee. Okay. Hab ich den Code? Deck déi, deck déi Enttäuschung. Nee, mee ich mein, mir schon gut Okay, gezun. Fledermausschwein. Zorokax. Krabi. Piranha. Fisch. Oh, den ist ja gerne. Keine Ahnung. Min Chao, keine Ahnung. Den Kraft, Irokax. What? Sieht jetzt richtig schlecht aus, die Karte. Ja. Ui, nice. Plank. Hallo? Näischt méi. An déi Results. An eng Energie. Elektroenergie. Zum Schluss. So, wat sees du dozou? Ech géif eigentlech behaapten. Also ech géif soen, mam Broccolis a mam Beutec hues de gutt Hits gehat, definitiv. Ja. A mam Admurai am Master Ball och. Ja, wa mer esou kucken. Haas nach zwou EXen, dräi EXen. Master Ball, zwou EXen, Full Art, dann. Eng ETB ass dat ok. Ganz ok, géif ech och soen. Géif ech och soen. An dann halt nach déi cool Promo dobäi. Ech mol soen, dass dat awer ganz ok war. Jo. Okay. Da gif ech mol soen, gesi mer eis fir den nächste Video. Bis geschwënn. Ciao.